Mga kananay, mananom taog bulak. Ari o, pakita ko lang sa inyo ning similya. Pero wala pa siya nagbulak. Magbulak siguro ni sa kung dako na. Nindot siya kaayo o. Kadaghanon nato ni. Kung madaghan na ato ning ilinya sa ano, kilid. Kilid sa ato ang balay ba. Bahala gamay ang balay basta daghang tanom. Nindot siya mga kananay no.